Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ hui ve awˬ chawˇ jiˇ miˬ caˬ suhˉ naˍ hkawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hpeuꞈ maˍ liꞈ peuˬ-e la paˇ neˇ-oˬ le, kaˇ naˉ uiˍ ve 22 awˬ hk'aw lo chehˇ-aˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui naˍ hkawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve chi htaꞈ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ caˬ suhˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ shawˉ teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ hpeuꞈ leh na chehˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e maˇ peuˬ kaꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi-aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˉ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi-aˉ ve le k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 22, kaˇ nehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e le, chi ve venˇ chi teˇ venˇ awˬ hk'aw lo naˉ neˬ le chi ve G'uiˬsha leuˆ teh ve chi ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le, oˇ kaˬ lo le, oˇ kaˬ lo chi ve yawˬ ehˉ ve k'aw jaw leh awˬ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha k'aw jaw oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ lawˬ yuˬ yaꞈ la chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o hk'e, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve le. Shehˆ g'aˇ teˇ to G'uiˬsha teˇ geh oˇ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ le, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ-oˬ le, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'a peˍ pa g'a ve maˇ k'oˆ le, Awˬ ha hpu awˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ chi Awˬ ha hpu ve kanˉ le, Awˬ ha hpu ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ k'o, oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui le oˇ kaˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ neˬ, ngaˬ hui iˉ shiˍ cehˬ iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a caˇ-oˬ ve hk'e le co co taiˍ taiˍ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve le. Hkui ve maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo yawˬ ehˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw oˇ kaˬ chehˇ-a ve hk'e k'o, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceˇ, oˉ k'oˍ pui ve le. Hk'e k'o hk'e yawˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e taˇ hkuiˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ, mvuhˇ nyi maˇ k'oˆ le, kawˆ faiˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ loˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui htaꞈ ba laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ geh teˇ geh co co taiˍ taiˍ g'a uˉ peunˍ leh yawˇ geh teˇ geh jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve liꞈ hpu taw chi awˬ hk'e Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 22, kaˇ nehˉ 6 te leh 9 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh na k'ai sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, maˇ maw maw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ peuˬ ve yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ. Liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to Yoˇhanˬ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ ve hkui paˇ lo ngaˬ boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Chi hk'e taˇ te. Ngaˬ htawˇ nawˬ geh teˇ geh awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui geh maˇ k'oˆ, liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hui geh maˇ k'oˆ, yawˇ hui geh teˇ geh htawˇ ngaˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh chi teˇ hkui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai shaˍ le. Choˬ kaˬ lo kaˇ nehˉ hk'awꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ le. Tawˇ hkawˇ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ, yonˍ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma yawˇ htaꞈ le, yawˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ mehˍ, yonˍ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˉ le, awˬ ha hpu kanˉ te ve hk'a tawˍ leh g'a mawˬ k'oˆ ma le. Awˬ pa G'uiˬsha le, Yaˇ hpu G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ leh awˬ kanˉ g'a hteꞈ te tcuh ve naˉ hpeuꞈ maw piˇ ve kanˉ le. Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e, caˬ suhˉ jiˇ miˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ le. Chi hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ yawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ htawˆ hkanˍ laˇ ve naˉ neˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ le, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve awˬ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Maˇ paiˍ maˇ pa ve naˉ neˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi dawˇ k'oˆ ve mehˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ dawˇ k'oˆ ve mehˆ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ leh, chi leh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ ve aꞈ htawˆ hkanˍ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma le. Chi chi awˬ tehˬ tehˬ k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha tcuh ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, G'uiˬsha chi awˬ leh tcuh kaˍ paˍ teˇ g'uiˬ ve nyi ma htaꞈ beuˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, beuˆ piˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve tcuh yaˇ cuˇ leh maˇ maw maw g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ kaꞈ yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o tcuh kaˍ paˍ hui yawˇ hui tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ le chi ve yoˬ naˉ neˬ le. Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ naˉ neˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi awˬ beuˆ piˇ leh yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ caˉ cuˇ leh yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve k'oˆ k'oˆ ma. Ngaˬ nyi k'o chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ a le. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Chi hk'e maˇ ca heˆ k'oˆ leh awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ puiˉ a k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ neˬ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e biˇ-oˬ ve awˬ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ oˇ chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ a yehˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ tehˬ heˆ maˇ heˆ ve chi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh g'a tsuhˇ nyi tehˆ nyi ve naˉ neˬ le. Chi teˇ maˬ yehˇ uiˍ jaˇ. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve awˬ Laˇ huˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ maw maw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ yawˇ g'a mawˬ ve chi yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ a loˍ htaꞈ te mehˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hteˇ bvuhꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma le. Nawˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma caˇ htawˆ hkanˍ naˉ chi lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh Yoˇhanˬ hpeuꞈ maˍ piˇ leh yawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ chi ehˍ hk'ehˍ hkawˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ a leh bvuhꞈ tcuh ve k'oˆ ve hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi kaꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Liꞈ hpu lehˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hpu dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tcuh ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ mehˆ k'oˆ ma hpehꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh awˬ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ leh bvuhꞈ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ma le. Chi ve kaˇ naˉ suhˍ chi ve a yehˇ uiˍ jaˇ le. Chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ, nyi loˬ ceˇ ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ naˉ neˬ le. Liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ, chi ve htaꞈ g'aꞈ te ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ nyi k'o tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ jaˇ chi nyi loˬ ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a shu yaw ve tawˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaw ve tawˇ k'oˆ ma le. Nyi loˬ ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ liꞈ chi htaꞈ g'aw leh g'aꞈ te ve chaw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ laˬ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve. Awˬ nyi awˬ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Awˬ nyi awˬ yanˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. A shu teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ oˇ teˇ hk'awꞈ oˇ teˇ ha pa laˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ taˇ na shiˍ le. Maˍ yaꞈ paˍ yoˬ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve chi haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceh k'oˆ a ve ceh le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ, yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi heˍ ve tawˇ maˇ heˆ k'oˆ ma. Haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui te cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ laˬ tuˬ ve a nawˬ shawˍ nyi tehˆ nyi leh oˇ ve a taˇ shawˍ nyi taˇ tehˆ nyi le. Ngaˬ hui te cawˇ ve chi chaw hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ a ve tawˇ k'oˆ ma. Liꞈ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ, na yuˬ leh te ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Na yuˬ leh te ve kanˉ naˉ neˬ ngaˬ hui kanˉ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'e na yuˬ leh te ve kanˉ ceh. Liꞈ chi htaꞈ k'oˆ a ve hk'e le nawˬ hk'a dehꞈ na yuˬ le. Maˇ heˆ, maˇ heˆ taˇ k'oˆ te g'aꞈ te, peˬ pa le pa cawˇ k'o pa naˉ neˬ na yuˬ naˉ Le chi hk'e ve chaw htaˇ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Chi ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ le. Yoˬ yoˬ, hk'e k'o ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ pa taw chaw yaˇ maˇ maˇ oˬ ve chi k'oˆ geuˆ geuˆ leh laiˉ ceuˬ cawˬ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e le kuiˬ oˇ htaˇ g'a laˬ k'oˆ ve chi beuꞈ aꞈ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ leh k'oˆ geuˆ geuˆ ve, G'uiˬsha haˆ maˇ laˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ na g'a chehˇ-aw laˇ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, yawˇ haˆ maˇ laˬ ve chi awˬ yanˇ chi maw yeunˇ hkanˍ leh law ve chi, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ pa taw yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'e le piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ a maˇ laˬ mawˬ k'oˆ leh k'oˆ hk'aiˉ leh chi hk'e k'oˆ ve taˇ te. Ngaˬ hui awˬ to gu cawˇ ve awˬ ceuˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh te ve awˬ ceuˬ k'o pa yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o na yuˬ leh te ve chaw ceh awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve choˬ kaˬ lo le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha gu laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ chi, nawˬ g'aꞈ teˇ g'aˇ loꞈ e tcuh gaˇ ve pa taw G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ leh law laˇ ve k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ haˆ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ leh chi hk'e k'o k'oˆ hk'aiˉ ve taˇ te chehˇ. Hk'e venˇbaˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve le. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo ngaˬ awˬ chawˇ k'o hk'e naˉ awˬ bon uiˍ ve chaw chi hk'aˬ hk'e ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuh kaˍ paˍ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ na yuˬ leh te ve chaw k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Yoˇhanˬ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ chi ve htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw k'o awˬ bon uiˍ a k'oˆ ve le. Na yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ naˉ neˬ le. Na yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o liꞈ hpu hiˇ k'o hiˇ maˇ jaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le. Maˇ na yuˬ ve chi hk'e ve chaw maˇ jaˇ k'oˆ ma. Chi hk'e ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Nawˬ leh hiˇ ve hk'aˬ hk'e chi caw hiˇ awˬ dawˇ teuˇ hiˇ awˬ hk'aˬ hk'e ve teuˆ hiˇ awˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ leh maˇ na yuˬ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw a k'oˆ a law le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ ve k'o a shu mehˆ hpfuhˇ nyaˉ leh maˇ gu ve hk'e k'o naˉ neˬ le. Mehˆ g'uˇ nyaˉ leh mehˆ g'uˇ nyi leh maˇ gu ve hk'e le naˉ, maˇ gu ve hk'e yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui na yuˬ ve aꞈ, hiˇ maˇ ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ maˇ heˆ, na yuˬ leh te ve aꞈ k'oˆ ma le. Oˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o ngaˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te nyi mawˬ k'oˆ ma a sheh nawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve Yoˇhanˬ le, oˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ laˬ mawˬ le, maˇ heˆ hehˉ k'oˆ ve chaw cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ chi hk'e maˇ k'awꞈ te nyi tcuh gaˇ le. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te nyi tcuh gaˇ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ le chi ve Yoˇhanˬ co-e htaˇ Yeˍsuˆ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ co-e chi awˬ leuˉ leh Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve, oˇ hk'e te nyi tcuh gaˇ k'oˆ ma le. Oˇ htaˇ nyiˉ hk'awꞈ oˇ hk'e htaˇ kaꞈ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'o, k'awꞈ neˇ jaˇ-oˬ naˉ neˬ yawˇ laˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ le. Chi hk'e te nyi tcuh gaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Maˇ heˆ tehꞈ oˇ hk'e te maˇ te nyi tcuh gaˇ naˉ maˇ laˬ mawˬ tehꞈ le. A sheh htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ ve maˇ laˬ ve chi awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ leh yawˇ yeunˇ hkanˍ ve le. Chi awˬ lawn teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi chi awˬ leuˉ leh k'awꞈ neˇ jaˇ-oˬ ve aꞈ, awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ, awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve oˇ hk'e te nyi mawˬ tcuh gaˇ naˉ neˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpehꞈ la chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve nyi law k'o kaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ nyi k'o neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma le. Hk'aˬ teˇ hkui laˬ tuˬ ve maˇ shiˍ ve ceh le, awˬ yanˇ neˇ jaˇ-oˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ maˇ dawˇ yaꞈ tcuh gaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ. Ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ le. Chi hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi Yoˇhanˬ yawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ le. Yawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ ce le. Yawˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ a lo, yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ oˉ k'oˍ pui a tehꞈ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Taˇ te, ngaˬ oˉ k'oˍ taˇ pui chi awˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ le. G'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e te jaw le. Yoˇhanˬ chi, ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'a le le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui hk'e ceh G'uiˬsha awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ nyi sheˍ le. Yoˇhanˬ yawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e yawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ maˍ piˇ leh le. Hk'e k'o yawˇ oˉ k'oˍ pui a te naˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ taˇ te, ngaˬ oˉ k'oˍ taˇ pui, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui hk'a le awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ naˉ neˬ le. Liꞈ chi htaꞈ pa taw chi nyi ve chi awˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui cawˇ ve chi a shu le k'oˆ ve le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve oˉ k'oˍ pui chaw hk'awꞈ nawˉ k'oˆ a ve law le. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'a le awˬ ceˬ hpehꞈ ve le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chi awˬ laiˉ ceuˬ nawˬ htaꞈ a tuˬ awˬ hiˆ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e co caw a tuˬ k'oˆ maˍ laˇ te maˍ laˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha awˬ ta taˇ te k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ shiˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, G'uiˬsha liꞈ hk'aw k'a oˉ k'oˍ pui chi mvuh hpawˇ uˉ peunˍ tcuh Luˍsiˍfaˍ le. Yawˇ kaꞈ chi yoˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve htaꞈ pa taw le, neˇ Saˍtanˍ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ nawˬ nyi sheˍ, ngaˬ oˉ k'oˍ taˇ pui. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha tawˍ daꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hiˉ yuˬ veh yuˬ ve maˇ te gaˇ. ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ k'awꞈ lo g'a mawˬ k'oˆ ma. Awˬ ceˬ hk'e le ve nyi ma le. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le ve nyi ma chi teˇ maˬ maˇ cawˬ ve chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ve, yawˇ hui yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ naˉ neˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ neˬ, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi a iˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ k'o hk'e shu chiˇ mvuh laˇ ve aꞈ heuˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve le, shu taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve aꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, awˬ ceˬ hk'e le ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ awˬ ve kaꞈ chi teˇ hkui Yoˇhanˬ hk'e le ve hpehꞈ hk'e k'oˆ ma le. A cehˇ a tuˬ mawˬ a laˇ mehˆ k'o, maˇ shawˉ meuˇ ve mawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha hehˉ dawˇ k'o oˉ k'oˍ pui hk'e a le. Awˬ tehˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui oˉ k'oˍ shiˍ piˇ naꞈ k'aꞈ pui pfuhˇ piˇ a laˇ ve chi, awˬ kaˍ nu ve oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha piˇ a laˇ mehˆ k'oˆ ma le. Htoꞈ ma kaꞈ a cehˇ a tuˬ maˇ mawˬ, a chi G'uiˬsha yoˬ k'o oˉ k'oˍ pui k'e, chaw aꞈ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ k'o oˉ k'oˍ pui k'e le. A cehˇ a tuˬ te puiˉ ve mawˬ k'o oˉ k'oˍ pui k'e ve, chi hk'e ve G'uiˬsha pui maˇ keunˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ma le. Choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˇ hk'e ceh ve maˇ heˆ k'oˆ ma. A tuˬ uiˍ jaˇ G'uiˬsha ve sa taˇ to hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ anˇ jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha a hkaw aˬ hk'a dehꞈ piˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Yoˇhanˬ oˉ k'oˍ pui a te naˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'o taˇ te taˇ te k'oˆ ve le, te maˇ keunˍ k'oˆ ve. Ngaˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui nu hk'a shuˍ awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le. Le, suhˆ htawˆ te a ve G'uiˬsha laˇ le, haˉ pui shiˍ htawˆ te a ve G'uiˬsha laˇ, piˉ laˬ miˬ yuˬ te a ve G'uiˬsha laˇ chi teˇ hpaˍ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o, suhˆ kuˉ puiˍ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ pui ve le. A cehˇ suhˆ kuˉ puiˍ leh maˇ shawˉ meuˇ a laˇ k'o, po htoˇ oˉ k'oˍ pui ve sha hk'awˇ tuˉ taˆ ve aˬ htoꞈ ma te ve ceˇ, G'uiˬsha yuˬ caˇ hteˇ caˇ htaˇ k'oˆ k'o le, miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'o oˉ k'oˍ pui htaˇ ceuˬ lawˬ ve k'awꞈ te ve. Awˬ tehˬ k'o chi hk'e te maˇ keunˍ k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ ceh nawˬ g'a te ve k'oˆ piˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ le. Chi chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve huˉ yeˬ hk'aˇ naˉ neˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ oˉ k'oˍ pui kuiˬ leh yawˇ ve kanˉ ceh ngaˬ hui te tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve k'oˆ ma le. A yehˬ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ shaˍ, nyi loˬ ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ nyi ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ a iˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ma le. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ aꞈ heˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui aꞈ maˇ heˍ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ a iˉ uiˍ jaˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ k'o ngaˬ hui na maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, laiˉ g'aˇ k'o heˍ puiˉ-a. Haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ ve le. Hk'aˬ nyi pawˆ ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ le. Laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi oˇ hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ heˍ kaꞈ yawˇ maˇ heˍ ceˇ le. Chi teˇ maˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ yawˇ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la ve chi yawˇ maˇ laˬ shiˍ htaˇ awˬ hiˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ tuˬ le. Maꞈhtehˍ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ le. Mvuhˇmiˬ chi hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ tuˬ ve, chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ bawˆ daꞈ tuˬ yaꞈ daꞈ tuˬ ve le, miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ neˬ le. Hk'e k'o chi ve aˬ ma le naˍ beuˬ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hiˆ ceh sheˍ le. Oˇ ve yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi naˍ beuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chi hk'oˆ ve a naˍ chi hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o a naˍ chi kaꞈ peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve chi k'oˆ ma. Kaꞈ k'awehꞈ seˇ vaˆ seˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ laˬ ve a k'awꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a-oˬ le. Ngaˬ nyi k'o hk'aˬ hk'e caw caw a naˍ laiˉ ceuˬ le, chi ve to nuˇ to shaˆ hk'oˆ gaˬ la ve naˍ beuˬ le, chaw yaˇ hk'oˆ gaˬ la ve naˍ beuˬ laiˉ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. Awˬ hiˆ chi teˇ hpaˍ nyi htaˇ gaˬ k'o, awˬ hiˆ chi teˇ hpaˍ chaꞈ nyi a laˇ k'o hk'e, yawˇ haˆ haˆ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve ngaˬ hui kaꞈ le. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha, hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ma. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ yawˇ laˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 35 awˬ hk'aw k'o, yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ tuˬ hk'e awˬ yanˇ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ venˇbaˆ yaˇ g'a htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ paw la ve le. Biˇ la ve hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve chi kaꞈ yawˇ chaw hk'awˇ hk'e te laˬ tuˬ k'oˆ ve naˉ, maˇ yonˍ ve chaw maˇ gu faˍ ve teˇ hpaˍ k'o chaw hk'awˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yanˇ neˇ jaˇ ve a shiˍ pa taw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha maˇ heˍ puiˉ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ yonˍ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw mehˉ k'ai kaꞈ yawˇ mehˉ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ hkawˇ le le biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ yaꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o Yoˇhanˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi teˇ daw chi awˬ hk'e Yoˇhanˬ, Yoˇhanˬ le, awˬ ha hpu kanˉ te piˇ awˬ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpeuꞈ maw piˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ leh yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Nyi teˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui chi hk'e ceh tehꞈ a shaˍ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heˆ nawˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ, nyi loˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e caw caw tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ ve chi hk'e ve nyi ma nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, liꞈ chi ve awˬ hk'oˆ lo hk'a bvuhꞈ ve na yuˬ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ve htawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ leuˉ leh, awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui puiˉ ve chi hk'e ve chaw hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˉ te piˇ leh, yawˇ htawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ la tuˬ nawˬ kanˉ te piˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.